والصلاة والسلام على سيد رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل ويسر لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه بكم وجعلنا مخلصين بقراءته. لا ترغب في سرعة العمل وارغب في إتقانه. Нилъ руго адабазул хӀакъалъ бицунеб бабалда. ТӀоцебсеб адаб буго инсанас жиндирго адаб гьаби, жинцаго жиндирго адаб гьаби. Гьеб адаб гьабиялдасан ккола инсанасда хьвадизе лъай, жиндаго гьоркьовги, гӀадамазда гьоркьовги, кӀудиясда аскӀоб, гьитӀинасда аскӀоб, захӀмалъи-гӀакъуба бихьараб мехалъ, кин гӀадамалго хьвада-чӀвадизе кколебали, гьелъул хӀакъалъ бицун буго, абулеб буго, дуца гӀамал хехгоха, цо хӀалтӀи хехго гьабиялъе хьул гӀедегӀунгейила мун, гьедин хьул лъугейила дур, хехго гьабизин абун. Дур букӀайила хьул гьеб мухӀкан гьабиялде. Главное, гьабунищ, гьабунин аби жо дуца гьабугейила. Дуца гьабулеб жо гьабейила мухӀкан. Гьеб мухӀкан гьабиялде букӀайила дур хьулги дур пикруги. Нилъеца гьабула гӀемераб хӀалтӀи гьабула. Гьаб жо гьабунищ, гьабунин абула. Гъоб гьабун хадуб, гъоб лъикӀанищ ккун бугеб, гъоб кинан ккун бугеб, гъоб разигойищ вугев гъов хазаин, яги гъосул ццин бахъунищ бугеб, гъоб нилъеца хӀалтӀи гьабураб мехалъ гъолда жаниб, гъоб нилъее щолеб хӀалалгойищ дуца боцӀи зарабатывать гьабулеб бугеб, яги хӀарамгойищ бугебали, гьелъул чанги чияс хал гьабулеб гьечӀо. Ну, нилъеца гьабизе кколеб жо буго, нилъеца гьабулеб гӀамал берцинго мухӀканго гьабизе. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассаламас, Аллагьасе бокьулила нужер цояс цо жо гьабулеб мехалъ, أن يتقنه. Иткъан буго мухӀканго, берцин къачӀай. РагӀа-ракьанде щун гьабе. Дагьаб гьабе, ну берцинго гьабе. Ай, дуца гъоб гьабулеб хӀалтӀи гӀемерал количествоха, гъолъул рикӀкӀен гӀемер гьабичӀого, дагьаб гьабе, но качество бугеб гьабеха. Хадусеб адабалдаса абулеб буго: «ولا تؤخرن عملا عن وقته، فإن الوقت الذي تؤخره له عمل، ولست تطيق ازدحام الأعمال، فإنها إذا ازدحمت دخلها الخلل». Гьабги буго нилъеца абулеб, нилъеца кидаго бицунеб, нилъеда кидаго лъалеб, лъананиги гӀамал гьабизе кӀвар гьабулареб, кӀухӀаллъулеб гьеб гӀамал гьабизе. Щибха бугеб? Дуца жиндир заманалъул, жиндир гӀужалъул хӀалтӀи, жиндир гӀужалъул гӀамал нахъе бахъугила цоги гӀужалде. Доб кӀиабилеб гӀужалъул, дуца нахъе бахъараб хадусеб гӀужалъул, долъул жиндиргоги гӀамал букӀунила долъул. Мисалалъе, дуца къаде как буго балеб гьечӀо, мисалалъе, цо чияс къаде как балеб гьечӀо, какал ралел гьечӀо гъос. Абулеб жинцайила цо, цин, Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ, цо чӀужу ячараб мехалъ, гьанже цо тавбу гьабураб мехалъ, хӀежалде араб мехалъ, цо пуланаб бакӀалде щвараб мехалъ гьабилила, балила жинца, херлъараб мехалъ гьабилин абун. Гъоб херлъизегӀан дуца таращинал какал, гьанже гъол херлъараб мехалъ, гъол херлъараб мехалъ разе кколел, гъолго какал лъидаругел. ГӀолохъан мехалъ рачӀого тарал, къуватги букӀун рачӀого тарал какал, херлъизеги херлъун, гьанже гъол херлъараб мехалъ рарал, дозул щиб хӀасил букӀунеб? Ункъо ракагӀат базе заман гьечӀев мун, 2 минут, мисалалъеха. Гьеб 2 минуталъул заман гьечӀо дуца, хадур херлъизеги херлъун, 10, 20-ги, 30 сагӀаталъул какал дутӀи тӀаде ккараб мехалъ, чамариго соналъул, гъол кин дуца разе ругел? Гьанже дуца гъол какал разе руго, гӀедегӀун хехго. Гьелъ абулеб буго гьаниб, гъол гӀамалал нахъе рахъун, гъоб хадусеб, цогидал гӀужалдеги данде ракӀарун гӀемерлъараб мехалъ гъол гӀамалал. Гьабулеб хӀалтӀи гъолда жан цонигал жан мухӀканлъи букӀунарила. Дуца гъоб жагъалго гьабизе бугила. Гьанже гъол какал речӀун рай ругонаниги, цинги рукугӀ-сужуд лъикӀан гьабичӀого, аттахӀияту лъикӀан цӀалчӀого, алхӀам лъикӀан цӀалчӀого, главное жо дуй къварун тӀаса ккезе. Цо как тӀаса ана. Цинги дол тӀаса хъванха, моцӀалда жан чан как кколеб, къойида жан чан как бецӀилбали, хӀисаб-суал гьабураб мехалъ гъоб, дуца мохъ цӀалеб бугелъул, гьаб как цо как ана, кӀиго как ана. Дуе къваригӀун главный жо гьаб тӀад бугеб, рикӀкӀен дутӀаса ине. А мухӀканго щуц гъоб балеб бугеб, кин гъоб балеб бугебали, гъолъул пикру гьабулеб гьечӀо. Гьелъани абулеб буго, дуца жиндир гӀужалъул гӀамал бахъуге. Мисалалъе, цоги нилъеда бичӀчӀизеха. Дуца жакъа лъазабулеб буго къуйищ, дуца щибаб къоялъ лъазабулеб буго щуго строчка Къуръаналъул. Яги дуца лъазабулеб буго бащасе гьумер. Щибаб къоялъ дуца гьагъадин дутӀи тӀаде босана гъо. Гьанже радаласа жакъа кьезе ккола гьаб бащасе гьумер, дуца абулеб буго, жакъа дица кьеларила, жакъа кӀухӀаллъун вугила жо. Яги жо цо пулан батӀин, жинца метер сдавать гьабила, аб жакъасебги метерисебги. Ва жакъа щуго строчка кьезе кӀоларо дуда захӀмалъулеб, бабадун еле-еле гъо кьезе кӀолеб, яги бащасе гьумер, яги страница теха. Жакъа еле-еле кьолеб цо страница лъазабулеб рекӀехъе. Аб жакъаги кьечӀого метер дугъа бахъараб мехалъ, аб цебе букӀараб кӀиябго цадахъ цо лист кьезе ккараб мехалъ, кинаб гъоб кьолеб? Гьеб мехалъ жиги-жиги захӀмалъулел. Яги дуца Къуръан лъазабун лъугӀун сдавать гьабулеб буго щибаб къоялъ цо-цо жуз, кӀи-кӀи жуз, мисалалъе. Бахъан дуца аб жакъасеб жуз метералде. Ва жакъасеб жуз захӀмалъулеб мехалдалъ, метералда гъоб кӀиябго цадахъ кьезе ккараб мехалъ, жиги захӀмалъиларищ? Гьелебго буго нилъеда абулеб жоха. Бокьараб гӀамал дуца хадусеб гӀужалде бахъуге. Гъоб хадусеб гӀужалъул гӀамал букӀун. Радалги къайса дуца бачун буго зикру. Радал 100 нуха, цинги, астагъфируллагь бачун буго, хадуб салават битӀун 100 нуха, хадуб дуца, цинги, ла илагьа иллаллагьин абун зикру бачун буго. БатӀалъи, бокьа-духъе цо-цо нус-нус бачун буго дуца. Яги 300 салават битӀун буго радал, гьедин дуца тӀаде босун дудего. Гъоб заман гьечӀине кӀамун 300 жахӀабго тун, дуца амма къайиса бачин амма. Къайиса лъабго гъо 300 рехар меха, гъолъу жиги заман бахъулаго. Гьеб меха нилъеца гъол жахӀалго тола. Гьабулев жо, имам Нававис абулеб буго, щив вугонаниги жинца жиндиго тӀаде цо жо гьабилинан босанани тӀаде, гьагъаб сагӀат гьагъаб жо гьабейила, гьагъ босараб заманалда. Нагагь кӀочон тун, лъачӀого хутӀун, рес ккечӀого, гьабичӀого хутӀани, нахъисеб къоялъ гьагъаб сагӀатго бецӀила гьагъаб гӀамал. Гьагъа бецӀанани, гъобго гӀамалда мун даимлъулила. БецӀичӀого танани, дуй гъоб тезе пигьалъулила. Ва щибаб къоялъ лъазабулеб дуца гьеб цо-цо гьумерха. Гьанже лъазабун жакъа лъазабичӀого танани, ракӀ букӀун цо, кин бугона цо рахӀат хун букӀун гъоб, неприятно букӀуна рекӀей. РакӀалъ абулеб букӀун, дугӀала дуца лъазабичӀоха жакъа. ГӀадада анаха дур къо, щай лъазабичӀеб, отдыхалда ана лъазабун букӀана, борчӀулаанха. Гьанже жакъа гьанже метерги лъазабичӀунани, цо дагьаб-дагьаб рикӀкӀалъул гъолдасан. Цоги къо лъазабиларищин абула. Жиги цо кӀиго-лъабго къо лъазабичӀунани, гьаракъан рикӀкӀалъун, рикӀкӀалъун, гьединан рикӀкӀалъула гӀелмуялдасанги гӀадамал. Гьедин рикӀкӀалъула мажгиталдасанги гӀадамал. Гьедин рикӀкӀалъула мажлисалда рачӀиналдасанги гӀадамал. Щибаб анкьи-анкьи буго цо къо, мисалалъе, вачӀун вугунани, гьагъадин вачӀадухъ гьагъавги ине вугунани, гъов чи гъодин тӀуван уна. ИчӀго 10-20 сон дагьадабго, дагьадабго гӀелмуги щолгъусе гӀамалги букӀуна, гӀадамалда релълъараб гӀамал-хасиятги лъугьуна. Гьанже цо хадуса анкьалъ инчӀого чӀана, цо кивали кканин абун, цогида хадуса анкьалъ инчӀого ккана, цогида хадуса ккана, хадуб инин абун, цо заманасан лъагӀел кӀиго лъагӀел бараб меха, гьанже гъове вачӀине захӀмалъула, цӀакъ захӀмалъула, гъов букӀараб бакӀалда вачӀине. Яги гъов нечола, яги гъов чӀухӀула. Гьанже дояшин ине дун гӀисинлъун гьоркьоин ам ккола, яги гьанже гъове дун анани, гьанже гъура рукӀаса щибинен дида абилеб, мун гьабгусун вачӀинчӀин абун гьагъаб абиялдаса нечон гъодинасун чӀола. Гьеб гъолъ итиялсан инсан рикӀкӀалъула. Гьелъ гьабулеб гӀамал бугищ, гьагъаб жо рагӀа-ракьан жо бахъизего, тезе бегьуларо. Бокьани, цинги гьаб тӀаде бачӀараб унти, къварилъи, захӀмат гьеб батӀида жо буго. ХутӀараб жо гьабулеб цогидаб хӀалтӀи сабаблъун, нилъецаго гьабулеб гӀамал тоге киданиги. Хадубги абулеб буго, хадус адаб бугила: «ولتكن أوقاتك عندك كلها ربيعا». Дур кинабниги Аллагьас дуе кьурабщинал гӀуж, заман, биччан тейилеб букӀине ихлъун. Их буго гӀадамазул кинабниги жо бекьулеб, тӀигьалеб, хӀалтӀи байбихьулеб. Ай щибаб къоялъул гӀуж дуца гьабейила дурго ихдалил гӀужлъун. Ай гьеб гӀуж дуца, гьагъаб жо дуца использовать гьабейила, лъикӀлъиялде хӀалтӀизабейила. الوقت كالسيف абун буго, кици буго. Агьлу сулукалъ. Цинги Аллагь гӀемер рехсолеб агьлуялъ абун буго, гӀуж заман бугин абун буго. Гьаб гӀуж бугила ханжар гӀадаб жо. «إن لم تقطعه», дуца гьеб лъикӀлъиялдалъун хӀалтӀизе гьабичӀунани, цинги дуца гьеб лъикӀалдалъун гьеб ханжаралъха къотӀун, чед къотӀаниги цогидаб мун дуги лъикӀлъи хӀалтӀизе гьабунани, гьеб букӀинила. ГьабичӀони «قطعك», гъолъ мун къотӀизе вугин абун буго. Гьелъа кодоб букӀун мус, гьаб басандизабунани, гьалъ нилъер квер къотӀула. КъваригӀел къотӀ хӀалтӀизе гӀаскӀулъун танани, мун мурадалдеги вахун. Мила течӀого гьаб нилъеца гӀуж биччан танани, метер къиямас къоялъ нилъеде данде хӀалтӀула гьаб. Цинги гӀадада арав заман нилъеда бихьизе буго бецӀлъилъун, рекӀекълъизе буго къиямасеб къоялъ. Алдаса пайда босарав чи вугунани, цинги гъов талихӀ бугел лъугьинах. Аллагь карим. Хадуги абулеб буго гьаниб: «فلا تتصرف فيه», дуца кинабгӀаги хӀалтӀи, сунданиги мун машгъуллъугейила, дуца щибниги жо гьабугейила, гьеб заманалда жаниб, бокьараб мун вугеб заманалда жаниб, «بما يؤسفك على فواته». Гьанже духъ гьеб гьабичӀого борчӀун араб жоялъ мун рекӀекъ гьавулев вугунани. Ай, мун рекӀекъ гьавулеб жо, дуца гьабун араб гьагъу гӀужалда жаниб, квешлъи батананиги, яги гьабичӀого тараб лъикӀлъи батанани, ана гьагъаб гӀуж. ЛъикӀлъи гьабун ана гъоб, яги лъикӀлъи гьабичӀого ана, яги лъикӀлъиялдасан квешлъи гьабун ана. Гьагъаб жо хадуб мун рекӀекълъулеб дуца гьабугел. Ай, бокьараб гӀамал дуца хадур рекӀекълъулеб жо гьабуге. Ургъи анцӀунаха, борцин абун, цонаха къотӀин абун буго. Цо жо гьабилалде цебе ургъизе ккол чи. Гьадинас гьабуни кинан букӀинеб, гьадинас гьабуни кинан букӀинеб, гьадинас гьабуни кинан букӀинеб. Гьагъалъул лъикӀлъиялде, лъикӀлъиги батани, лъикӀлъиялде мун вачунего ватанани, гъов жо гьабе. ВатичӀунани, дуца гъой жан мун гъорлъе лъугьинаро. Хадусеб адабалдасан буго нилъецаго нилъерго гьабулеб. Дуда абулеб буго: «احذر», мун цӀунила, «من صحبة الفارغ». Без дела вугев чи вукӀунарищха? Щибниги хӀалтӀи гьечӀев чи. Я динияб хӀалтӀуда машгъуллъуларев, я дуниялаб хӀалтӀи машгъуллъуларев чи. Гьединав чиясго гьудуллъи гьабиялдаса мун цӀунейила. Дур гьудул цо хӀалтӀи гьабулев вукӀине ккола. Яги гъос мун вачине ккола лъикӀлъиялде дин гьабизе. Яги мун гъос вачине ккола дуниялалъул хӀалтӀи гьабизе. КӀиябго рокъоб дуй пайда бугеб жо. Гьединасулго букӀине ккола гьудул. ГӀаскӀу чӀараб мехалъ, яги дуй гъос пайда кьезе ккола динияб, яги дуй пайда кьезе ккола дуниялияб. Динияб пайда кьезеги гӀелмуги гьечӀев, дуниялалъул пайда кьезе махщелги гьечӀев чияс гӀаскӀу гьадинги чӀун, щибниги хӀалтӀиги гьечӀев чияс гӀадада гаргазе гаргадун. Цинги нилъер магӀарухъгиха, дуре годекӀани кӀун, кагъталги хӀан, цинги шахматалги хӀан, ракӀалъе гьадиндарахун релълъун, чаймаялги гьекъон, отдыхалги гьарун, гьелдаса щиб пайда буго? Кидаго хӀалтӀи бугев чияс гӀаскӀу вукӀине ккола. فالمخالطة تؤثر. Жуваялъ цӀакъ действовать гьабулеб жо бугила, тӀабигӀаталъ тӀабигӀат бикъулила. الصاحب, гьудулас сахӀиб цӀала. Гьудулас гьудул тӀаде цӀала. ЛъикӀа гьудулас дуца гьалмагълъи гьабунанани, мун лъикӀлъиялде вачун гъос, цӀала хадур, лъен абулел гъос. Квешав чияс гьудуллъи гьабунанани, дов квешлъиялдеги вачун мун. Яги дуца лъикӀлъиялде вачун гъов, дур иман къуватаб бугони. Яги дос квешлъиялде вачун мун, досул квешлъиялде иман цӀикӀкӀараб батани, дур лъикӀлъиялде иман дагьаб батанани. Гьелъ гъол сулуказул тӀахьазда хъван букӀуна: «من صاحب الأخيار», дол лъикӀал чагӀазулгун гьудуллъи гьабурав щив вугонаниги, гьев чи лъикӀав лъугьинила, «ولو كان من الأشرار». Живго квешав ватананиги. КигӀан квешав гӀамал, квешав гъов вукӀун ватананиги, как баларев, кӀал кколарев, цинги бокьа-бокьа гьабулеха, шаргӀалда рекъечӀого хьвадулев гӀамал бугев чи ватанани. ЛъикӀал чагӀазулгун гьалмагълъи гьабе, дол лъикӀаздаса лъугьине вуго. КигӀан квешав живго вукӀун ватананиги. Амма щив вугонаниги, жинца квешал чагӀазулгун гьалмагълъи гьабурав, квешалъун дол лъугьинила, кигӀан живго лъикӀав вукӀун ватананиги. Дусе вагӀза гьабизин дусухъе ун, дов мажгиталде вачин абун. Дувасанго клубалде мун вачун гӀада дов ватанани, эмаха дуй гъусу пайда щиб? Мун ин вуго вачине, дов мажгиталде вачине. Дос аб дуй мажгит жайла гьариб кидуго. Доцояс абудухъ, ва лъугӀуж батичӀин жинда как байин аму доцояс. ХвезегӀан баз кколеб бугелъул гъоб. Гъодин чӀалгӀун тунха. Ва мажгиталги ругонани, дуналги хун гьечӀонани, лъугӀулги гьечӀо, доба клубалда буго доб кино, лъугӀулелъул доб. Доба буго цо шагьват, пулан чиясул, сундалъ батани, руччабаз батаниги, цогид батаниги, лъугӀулелъул доб. Инер хадурги рилълъицин гьанивилълъан довего вачун, дагьадав ккун рикӀкӀад гьавунани. Гьеле дин букӀуна. Цо гӀарабазул вагӀза рагӀун букӀан дида цебего. Цо чӀуялъул, дис бицун букӀун бегьула гъоб, цо чӀуялъул вукӀун вас, цо вугев вас. Гьанже гьал ругеб домалда цо заманаса рачӀуна квартирантал, гӀолохъанаб гӀел. Гьанже байбихьула гъол рукӀуна анаша цӀалулел гӀолохъабиха. Гьанже дагьадаккун гӀолохъаби данде ракӀарун гьагъадина жал гьарун, гьанже алъул авас вукӀуна динияв, иман бугев, адаб бугев, мажлисалде хьвадулев, ну, мутагӀил гурев чиха. Обычный гӀадатияв бусурманчи вукӀуна, жиндирго хӀакъ бисалдеги унев, жиги чӀужуячин гӀолохъан вас. Ну, лъикӀлъаду хьвадулевха. Гьанже гьас абула, эбелалда жуйил гьагъазухъе ин вугила гъузе вагӀза гьабизин абула ас. Ай эбелалъ абула, дир вас, мун гьенив унге, гьезе вагӀза гьабизе гӀураб гӀадаб гӀелмуги дур гьечӀо. Имаха, гьеб иманги гьединаб щулатаб дурги гьечӀо, мун берцин гьезухъ инчӀо, гьалазда цадахъ ичӀа. Иман, гьолъ абула, ас абула, жу щай, эбел жу ин бугьуларо, цинги гъудин гъол квешал чи, гъол квешлъиялда течӀого или гъол лъикӀлъиялда гъол ахӀизин абун, гьагъад гӀемерал гарган чӀечӀого ахайин абула алъ. ХӀасилу калам, дагьа-дагьуго, дагьа-дагьу ккун, гъол лъикӀлъиялде рачине, цинги арав ав, гъозе вагӀза гьабизеха. Наоборот, ккола гъоб, гъоз вагӀза гьабула асе. Гьанже гъоз гьабураб вагӀза аса десо таблаха рекӀун аса гъоб. Цо-цо 100 грамм гӀаракъа цӀураб мехалдалъ, гъочаз дав ахтан лъугьунелъул гъов, мехтун. Гьанже гъоб гъозул вагӀзаялъ мехтизеги гьавун, байбихьула гьагъазго гӀадин гьасги анаша цӀазе. Цо къо ккун, кӀиго къо ккун, хӀасил ахиралде бицунеб ва вагӀза гьабурчи абулеб буго, гъой эбелалъ бицанин ан бицунеб бугосха. Ахиралде рокъовги вачӀун, вищункъуди вас вукӀун ватила гъолъулха. Гьанже гъоб жинцаго бицуниги, жинцаго гьабулеб жоги кӀочон тун, гъоб шагьватги бергьун, гьагъа эбелалда зина гьабун буго гьагъа васас. ГӀодилавго бицун буго гьагъа чӀужуялъ гьадав вагӀза гьабулев чиясда. Гьедин дос бицун вагӀза рагӀун ан дид хутӀбаялда. ГьелелтӀе вачана гъов. Эб чанги эб гуреги гӀемерал руго гьедин ккарал къисаби. Гьодина жо буго, сундалъун гьалахъаб квешал чагӀазул гьалмагълъи гьабун. ЛъикӀал чагӀазул гьалмагълъи гьабураб мехалъ нилъеда лъала, Риядус-СалихӀиналда буго, имам Нававияс рахӀимагьуллагь хъвараб, тӀоцебесеб баб буго ал-Ихлас, кӀиабилеб баб буго тавба. Гьедин гурищ буго, гьедин бугин ккола дида гъоб. Гьелеб тавбаялъул тӀехьалъ байбихьуда буго хабаги. Гьаб тавбаялъул бабалда рехсолев гъос лъел кисаги машгьураб хӀадис буго гӀадамазда рагӀараб, гӀалимзабаз бицун. 99-ха, 99 чи чӀварав. Гьев чиясе бокьул тавба гьабизе. Уже бадиса баккун чӀвайгиха, гӀадамал чӀван, гӀадамал чӀвазе пигьалъ гьараб мехалъ, гъос щибха, папури цӀайги, гьекъейги, гъо цоги-цогидабги, гъосе зина гьабиги, гъотӀаса пигьаб щиб бугеб, чи чӀвазе гъоса кӀвараб мехалъ. Гьагъадин гьабурабщин мунагьги, мунагьалги гӀемерлъун, гъолдасан гъобги рихун, гьасе бокьула лъикӀаб гӀамалалде вачӀин. Гьас гьикъула живго вугеб шагьаралда, живго вугеб бакӀалда вищун, Аллагьасе гӀибадат гьабулев чиха, лъикӀав чи щивденаб. ГӀалимчи гуроха, гӀабид. ГӀабид вуго Аллагь, жиндиего лъикӀавха, гӀалимзабазда гӀадамал жо бицине гӀелмуги гьечӀев, какун, кӀалбан гьадинал жиндиего рокъов, живго жиндиего чӀарав чи. Абула, пуланав гӀабид вугила, дусухъе айнам. Щола дусухъе. Дусухъе щвараб мехалдалъ, досда абулаха, щиб вачӀараб гьобол, щиб мурад дур бугеб гьикъула дос. Ас абула, гьади-гьадин жо буго, дица 99 чиги чӀвана, дида чӀварал гӀадамалги рихана, дунги рекӀекълъун вуго, гьал ли мин тавба? Бугищ дие тавбу гьабизе рес? Аллагьас къабул гьабулищ дица гьабураб тавбу гьабгощин мунагьалда хадуб? Гьанже гъос абула, хехго мун къватӀив вахъали жинда рокъосин абула гъос. Мун вухӀизин абун, Аллагьас речӀчӀулеб доб пири дида щвеларо, цӀаха дида щвеларо, мун къватӀив айин абула гъос. Гьанже авги вуго гъодин хъачӀав чилъида авги къванкъарав гъодин жо гьабулев. Ас ан буго, гьечӀищилаха жинди тавбуин абула, гьечӀин абула. ГьечӀеб батани жинца 100 гьабизе мунги тӀубазабин абун гьагъабал чӀвала гьав чи. 100 чи чӀвала гъос. ХӀисаб бичияс гьагъабгощина, гьагъадигӀан лъикӀав чиги чӀвала гъос. Ну кин бугониги гьасул рекӀелъ буго Иман гьасул рекӀелъ буго, Аллагь, цинги тавбу къваригӀун буго гьасе. Гьав вуго гъважан гъанкъулев чи, гьасе къваригӀун цо чи квер ккун кье, вахъа тӀад нахъе цӀалев чи. Гьев жо букӀасе хвасарлъи балагьулев чи вуго гьав. Гъоб ракӀ тӀаса кӀалалъул гъосул букӀаран тавбу, гъов Аллагьас жиги-жиги квешлъиялде тезе вукӀана гъов. Гъосе букӀуна, чанги вукӀуна квешлъи гьабулев, тӀасан квешлъи гьабулев, халалъан. Ну, ракӀ-ракӀалъ гьав жиндирго квешлъиялде данде хӀалтӀулев. Ну, гъоб квешлъиялъ живго къезавулев. Квешлъи къезабизе кӀоларуго, нафсги бергьун, жиндирго гьаваги буго черхолъул, черхалъул эгоха нафс бугелъул, нафсги тӀаде лъугьун, гъолъе кумек гьабулеб буго гъоб шайтӀанги, гъодинго гӀаскӀор ругел квешал гьудул-гьалмагъзабиги кинабниги гъоб жолъ къватӀив вахъине кӀоларуго, тӀаде вахъа-вахъавщинав чияс доб гъанкъизе гӀадин бетӀерги цун гъожануги чӀезабунха. Гьагъадинаб букӀун гъоб мунагь гьабулев чиясул мисал. Асе къваригӀун къватӀив вахъизе, ракӀ-ракӀалъ къваригӀун тавбу. Гъовги чӀван гьанже балагьулаха цӀидасан гьикъула. Бугищ дие тавбу гьабизе, цинги тавбу къабул гьабулеб къагӀида букӀунищ, кив вугев, щив вугев цо лъикӀав, гӀелму бугев, бищун гӀелму бугев чина гьикъула кӀиабизе. Абула пуланаб бакӀалда вуго. Вилълъун гъосухъе. Досул щван бицун гьагъадинго абулаха, гъос вачӀун вахъин вуго абула гӀалимчияс, гъодина батӀалъи бугун кӀиго чияс, гӀабидасдаги гӀалимасдаги. ГӀабид вуго жиндиего лъикӀав, ав гӀалим вуго жиндиегоги лъикӀав, гӀадамазеги лъикӀав. Гьанже гӀабид вуго цохӀо фарзул кифая, жиндир тӀаде щиб гьабулев чи. А гӀалим ккола, гъо фарзул гӀайн абула, гъо жиндир тӀаде, щивав чияс тӀадаб. Гъо гӀабид ккола фарзул гӀайн гьабулев чи, жиндир тӀадаб жо гьабулев. А гӀалим ккола фарзул кифаяги гьабулев, фарзул гӀайнги гьабулев. ГъултӀе тӀаде фарзул кифаян абула, общественный киназдаго гӀам гьабун тӀаде лъураб. ГӀелму бугелъул гъодинан. ГӀелму букӀуна жиндаго тӀадабги, гӀелму букӀуна гӀадамазе кьезе кколебги тӀалъулебги букӀуна гъоб. Гьагъадин гӀелму тӀалаб гьабурав чи вукӀуна гъов, кӀиябго фарз борхарав чи. Гьас абула гъоса, гъодин амру вачӀараб мехалдалъ, дудаги Аллагьасдаги гьоркьов щивила чӀолев. Аллагьас къабулги гьабулила. Цинги ас ракӀ базабула гъосул, ракӀ гъезабула тавбуялде. Цинги хӀинкъизабула жиги цӀикӀкӀун Аллагьасукьа, гьагъадин хьул лъезабула кутакалдасан. Гьас абула, гьанже жинца щиб гьабилеб? Гъос абула, валлагь, тӀоцебесеб иргал дуца дур гьудулзаби тезе ккола. ТӀоцебесеб тавба буго, гьудулзаби тезе ккола. Гьав дуда квешлъиялъе кумек гьабулев гьагъав гьудул жахӀалго тезе ккола. ДутӀасаго лъикӀаблъунги тун, мун гъосас рикӀкӀадизе ккола. Дуца гъоса мун нахъе ан абизе кколаро, мунго нахъе вилълъа гъос. Гъол чи жахӀалго те. Гъосул гьел гьудулзабиги тезе ккола цо. КӀиабилеб. Дол лъикӀал чагӀазул гьалмагълъиги гьабизе ккола. ТӀокӀаб жо абун гьечӀо гъос, гӀемераб жо. Кир ругел лъикӀал чагӀин абун буго, гъос абун буго, гьел лъикӀал чагӀи ругела цо пулан росулъ, цогидал росулъха, алжалго ругел росулъ гурин абун. Гьанже гьагъаваса вилълъун гьагъав чи, жиндирго росуги тун, дол лъикӀал росу, лъикӀал гӀадамал ругел росулъе. Гьадаве унаго нухтӀа вачӀунаха ГӀизраил малаик рухӀ босе. Гьанже рухӀ босе вачӀар мехалдалъ ав кихъо вилълъин гӀодов чӀун, рухӀ бахъулев чи кинав вукӀунев ва цинги гӀодов чӀун я вегун гъодинасан нух бакьулъ вукӀун гьав. Гьагъаб заманда рещтӀуна рахӀматалъул малаикзабиги, гӀазабалъул малаикзабиги цадахъ гьагъас аскӀов. РахӀматалъул малаикзабаца абула, гьасул рухӀ бахъун лъугӀарабго, гьав нижеца вачин вуго киве? Алжаналде. Гьас лъикӀлъи гьабизе, гьас квешлъиги тана, ракӀ-ракӀалъ, ракӀги бухӀун квешлъиги тана. Квешал гӀадамалги тана. Гьав вачӀин вуго лъикӀлъи гьабизе ине вукӀана гьав. Гьасул ният буго щиб жо? ЛъикӀлъи гьаби, дуе ине вуго гьав, лъикӀал гӀадамазухъе. Гьав чи вачин вуго алжаналде. Гьасул нияталъухъ балагьун. А гӀазабалъул малаикзабаца абула, гуро, жудоца виччаларо. Гьев вачин вуго жужахӀалде. Гьес щихӀимниги жиги гьабичӀо лъикӀаб гӀамал. Гъоз бицуна гъос гьабурщинаб квешаб гӀамалха, 100 чиги чӀвана, гьес гьабги гьабуна, добги гьабуна, бицуна гӀемераб. Эс лъикӀаб гӀамал цониги гьабичӀо, квешаб гурунани, гьев вачин вуго жужахӀалде. Гьанже гъол кӀиязулго гьадинан ругеб мехалдалъ, Аллагьу гӀазза ва жалла витӀула цоги малаик гъозе тӀаде. Азгъоркье маслахӀат гьабизе. Абула, щибха тӀад вачӀун, щиб нужер кӀалъай? Валлагь, гьади-гьадин буго бицун гъоз. Абула дос, борцин бугилан нилъеца кӀиябго ракь. Гьанже гьаб квегӀаб рахъалдеха квешал гӀадамал ругеб, кваранаб рахъалда лъикӀал гӀадамал руго. Гьадаб квешал гӀадамал квегӀаб рахъалдасан гьаниб батанан 10 километра, нилъеца бурцинила, гьав чи гьабсагӀа кинаб рахъалдехун гӀагарда вугев. Гьаб лъикӀаб рахъалдехун гӀагарда ватанани гъос 6-ги 7 километр тун ккола. Щай дуе хутӀун цӀа, дуе щолев вуго дов. А квешаб ракьалда гӀагарда ватани, цо кӀиго километр тун букӀана, жеги тезе буго 8-9 километр. Нилъеца бурцинила, кинаб рахъалдехун гьев гӀагарда ватанани, гьелъул хӀукму гьабила нилъеца гьесие. ЛъикӀлъиялдехун гӀагарлъун ватани, алжанде вачина, квешлъиялдехун, квешаб ракьалдехун гӀагарда ватанани, жужахӀалде вачина. Борцуна, батула рокьоб. 25 сантиметр гӀанаб жо гӀага-шагарго, гьеб рокьобалъул манзил батула, доб лъикӀаб ракьалдехун гӀагарлъун. Ва цогидаб риваят буго, Аллагьу гӀазза ва жаллас амру гьабулеб буго ракьалде, ле, ракьин амру гьабалда, мун гӀагарлъа, дандегӀан бачӀа, гьаб квешаб ракьалда ам мун рикӀкӀалъин ам. Гьелеб рокьоб батун буго гьоркьоб. Гьеб мехалъ рачӀун гъол рукӀарал рахӀматалъул малаикзабаца гьагъав чи вачун ун вуго алжаналде. Валлагь, диналъул вацал, гъоб гӀамал гьабизе кколеб жо бугищ гьаб? ГӀемераб гӀамал гьабунин абун, гьанже гьагъав чиясухъ балагьеха. Цониги гӀадамазда релълъараб гӀамал гьабун гьечӀо гъос. Я как бан гьечӀо, я кӀал ккун гьечӀо. Гьанже чи, 100 чи чӀвазе кканани, гьедин кинаб ракӀ букӀин ккола инсанасул. Бокьараб жо гьабулеб букӀун батилаха гъос. Гьагъаб бугощинаб жо, ракӀ-ракӀ тавма Аллагьас кинаб жо бацӀцӀана. Цо сужда гьабичӀого, лъикӀлъи гьабичӀого, Аллагьас вачана гъов. ЛъикӀлъи гьабизе вачӀин вукӀарав. «Иннамал аъмалу бинният», авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун. Кинабниги жо бараб буго нияталда. «Ниятул маръи хайрун мин гӀамалихи» буго хӀадисалда. Муъминчиясул ният лъикӀаб бугила гъусул гӀамалалдасан. Мисалалъе, нилъер ният гьабичӀебха, гьабизейинаб бугеб, лъикӀлъи гьабизейинаб бугеб ният лъикӀаб бугила нилъее, нилъерго гӀамалалдасан. Гъулъул магӀна щиб кколеб? Гъулъул магӀна буго, гьале гьагъадин ракӀ-ракӀалъ гьаб жо дица гьабила, дир гьаб жо букӀараб бетӀергьан, цо миллион дир букӀаран дица, миллион кӀвечӀо, дица 500 000 гъурущ гьай кьелаанха цо мадрасаялъе, 500 000 гъурущ гьай кьелаан цо пуланав мискинчиясе, цо пуланав нух бахъилаан, цо кьов гьабилаан дица. РакӀ-ракӀалъ лъалеб буго Аллагьасда гъос гъоб, Аллагьас гъосе гъоб кьуна гъос гьабизе букӀин, гъос ракӀ бацӀцӀалъи. Гьагъаб жо лъикӀаб буго гъосее, гъоб 500 миллионги букӀун, 500 000 гъурущалде кьоги бан, яги мажгитги бан, яги цогидаб хӀалтӀиги гьабун, жинда ракӀалде ккарав, валлагь, дица банаха, дица гьабунаха, бихьули цо дир, ну, цогидалдаха, цо чӀухӀи рекӀелъ бачӀанани, кинабго жо хвана гьадав чияс. Гъоб нияталъул лъикӀаб гӀамал гьабизе бугеб гьагъаб ният лъикӀаб буго гъосее, гьабураб квешаб гъоб лъикӀаб гӀамал, ну, квешлъи жинда жаниб ккараб, гьалагъаб чӀухӀи гӀадаб, рияъ гӀадаб, гӀадамаз бихьизахъе гӀоло гӀадаб, гӀадамазда рагӀизе гӀоло гӀадаб. Цо чи вачӀун вуго, цо цӀаларав чиясухъе, ну, дибирасухъе. Хасавюрт районалдаха. Гьанже ос абун буго, майин абун гӀарац мажгиталъе. Гьаб кьолеб бугинха духъе. Ну, условиягун цадахъ, шартӀ лъолеб бугин абун буго, дуца гьеб жамагӀаталда бицин абун, жинца кьунин гьеб гӀарацин. Гьеб бицун гьечӀин дица кьолайин абун буго. Гьас абун, хорошо абун, битӀар бугин абун буго. Има босун гъосухъ гӀарацги, вачӀарав чи кинаха нахъ чӀвалеб бицинейинеги абун, нахъ чӀвани гъудин вачӀарав чи нахъ чӀвани гъо мажгит мадраса сунцахъ базе бугеб. Валлагь, ма дибирзабаца щвара-щвара босулугъо хӀалалаха, хӀарамго босилищ гъоз? Босун гъо гӀарацги. Гьанже мажгиталда щвараб мехалъ абун жамагӀатин абун, гьале гьадин вачӀан жиндихъе, нилъер жамагӀаталда вугин, нилъер росулъа чи. Гьес гьадинанги абунин, дица гьаб гӀарацги босанин гьадинасан. Гьанже гьесие гьеб бицине бокьунги букӀун, жинца гьаб жо бицанани, гьаб кьурабщинаб жо гӀарац гьесул холин. Дица хӀукму гьабулеб бугин гьеб бицинчӀого тезе. Гьесие кири къваригӀун, гьесие кири букӀиналъ. Гьанже гьагъада хурхарал цинги хӀадисал, ихласалъе Аллагьас гӀоло гьабизе кколеб гӀамалги бицун, гъож бицун гьечӀо гъос. ТӀокӀав гъов лъугӀараб мехалда асда аскӀов вачӀун гьечӀо гъов чи. Дица абичӀищин дос щай гъоб жинда цӀар абичӀинаб. Щай гъос гъоб бицун буго жиндирго гӀамалда рекъон. Гъоб гъусул гӀамал буго, гъудинасан гьабизе кколебин, цӀар рагӀизе бокьун, жинца гьабун абизе бокьун буго гъосда. Ну, ав дибир, гъол гӀадамаца абу-абурзе гьабизе тарав чи гуро хал ани вугев. ГӀадамазеги бокьулеб, Аллагьги разилъулеб гӀамал гьабизе ккола дибирас. Гъоб Аллагь разилъул гӀамал букӀарани гъосул, гъос бицунаан гъоб, гъосул цӀарги абилаан. Гъосул ихлас букӀин лъан букӀарани. Чанги чи вукӀуна, ма гьаб гӀарацги, вериги дир цӀар бицунге. Дун гьоркього дуца абуге. Дие бокьинаро. Ну лъалев гъов чиясда, гъоб гъуса гьас кьунин бицаниги, щибниги цо мискъала зарагӀан гъосул рекӀелъ рохел бачӀунарелъ гъоб гьабунин абун. Наоборот, гъоб рихунебха. Гъодинаб бицанани рихунев чи, гьединав чи бицин бегьула. Бокьарав чияс бицин бегьула. Бицанищ гъуса тӀаде бицун аб цо чӀухӀи бачӀун гьечӀелъул. Амма гьа чӀухӀи бачӀун чи бицин бегьуларо, бицин абунаниги. Гьале гьагъадин букӀун, диналъул вацал. Нилъеца гӀемераб жо гьабула. Абула гъоб хасго, маргит мадрасалда букӀун гъоб. Гьадинаб жо кьела додин гьабен абула гъоз. Гьанже абула гьабунила вас жодоца гьеб, гӀураб жо гьабунила гъоб. Ну, гӀураб жо гьабун букӀин дуда кин лъалеб гъоб? Гьабураб гӀамал кӀочон тезе кколеб мех. Нилъеца гьабураб кӀочон тезе кколеб гъоб. А дуда ракӀалда чӀун буго, значит, гъолда жаниб ихлас гьечӀо. Дуда ракӀалда, дуда лъалеб букӀинчӀан дуца кигӀан кьун букӀарабан, значит, гъоб букӀан Аллагьас гӀоло. Аллагьас гӀоло гьабураб гӀамал нилъеда кӀочон тезе ккола. Дуца гӀаданлъи гьабурав чи дуда кӀочон тезе ккола, ботӀролъ нахъе босизе гъо. Амма абулеб буго нилъеда авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, гъо жиндие лъикӀлъи гьабурав чи, дуе цо пуланав чияс лъикӀлъи гьабунани, гъо лъикӀлъи гьабурас абулеб буго дуца кӀочон тезебе. Дуца гьенив гьоркьов мун лъугьунге, кӀочон тезебе гьабураб лъикӀлъи, гьабичӀелъун рикӀкӀа дуца. А жиндие гӀамал гьабурав, жиндие лъикӀлъи гьабурав, жиндие кумек гьабурав дуца абулеб буго, щив вугонаниги дуе лъикӀлъи гьабурав, гӀаданлъи гьабурав жо, فكافئوه, нужеца бецӀила дусе данде. Дие лъикӀлъи гьабуна, дида кӀочон туге. А дие лъикӀлъи гьабурав дусда дуда абулеб буго, дуда кӀочон те дие гьабураб лъикӀлъи. Щайгурелъул дуеги кири Аллагьас хъваз битӀун, дидаги абулеб буго, дунги гьабураб гӀаданлъи кӀочон тун рукӀине бегьуларо. ДитӀе ккараб къоялъ дицаги гьабизе ккола гъоб. Гъодинан букӀуна гъоб. Гьединлъидал гъоб кинабго жо шаригӀаталда рекъон борцун гьабураб жо, гъоб уровеньда бараб къеги битӀун букӀуна, чамариго соналъ гъодин чӀола гъоб. Гьабурабщинаб жо цин уровеньлъи. Гьикъе шаргӀалда, бегьулищ гьаб жо? Бегьанани гьабила, бегьичӀони гьабичӀого тела. Аллагь битӀун батулеб эбин абун, кварги цӀакъго, цо эбелги къинкъун банайин дуца гъоб мина, гьеб мехалдалъ дургъуб хӀалтӀи лъугӀун къайисул рокъоб вачӀин дуда хадуб биххун бачӀун гъоб жо. Гъодинаб жо гьабизе бегьуларо. Бараб, гъосагӀаго кинабго жо нилъедаго цебе гӀамал аб дуйналадаго бадиб кьабилдахъан нилъеца жо гьабизе бегьуларо. Цинги эл гьани абулеб буго, дуца гьудул, щибниги хӀалтӀи гьечӀев гьудул дуегӀан те. Цо нух авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гьадин вачӀунаго цо чияс квер бачун буго. Квер батун хъачӀаб кверха цо гьадин. ХӀалтӀараб кверха. Гъос амуго, гьале гьаб квер бугила Аллагьасе бокьулеб квер. ХӀалтӀи гьечӀо чи вукӀин бегьуларо. Бездельник гуро, бездельникин абулаха. Без дела вугев чи. Гьедин чи вукӀин бегьуларо. Гъос мунги гьавулаго. Гъодин хӀалтӀи гьечӀолъи, ургъел гьечӀого, хъизан йикӀуна дур. Ва кинабго жо хъизаналъги гьабун, гӀодого чӀун кинан чӀезе кӀолев чиясда рокъов. Цогидасул гъолъи гьарурал лъималги хьихьун, дуйго гьарурал лъималги хьихьун, гъойги хӀалтӀи дахъин абун рокъов кинан чӀолев чи. ГӀолохъанчи саламатан, унти гурев, щокълъи гурев чи. Ва росас хьихьизе кколелъул. Щибниги хӀалтӀи гьечӀо кинан рокъов вукӀун чи. Ругелъул гъодинал гӀадамал, диналъул вацал. Ле Дагъистаналда хасго магӀарухъ гӀемерал гӀолохъаби руго гьагъадин руччабиги хӀалтӀун, рииялъ цо дагьаб къватӀиго ун, кӀиабизе рокъов вачӀун гьагъадин гьабураб щин хъизан гьабурабщин магӀишат кваналеб. Гьединго руго гӀадамал. Гъодин бегьулароха, диналъул вацал. ХӀалтӀизе ккола нилъ. ХӀалтӀе ресалда рекъон. Унтунги ватани бетӀергьанчи. Ресги ккола гъусу батичӀунани, кверги щолеб гъусу гьечӀунани, гьабизе ккела чӀужугӀаданалъги кумек. Ва диги кьеха. Махадал цинги жихьихьиз кӀол букӀинчӀани, ячинчӀого терикӀун йиго жиник абун, гъусе гӀас-гӀасалги кьун, цинги метер къиямас къо дуба бихьинеха Аллагьасе цебе жинца дуе гьабулеб жин гъов хӀинкъизе кколаро чӀужуялъги. Дагьаб рекъар бицин ккола. Ва гъосги гьабизе ккола, гъоялъги гьабизе ккола. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго ГӀали асхӀабасда, ле, ГӀалин абун буго, дуе рукъ бахун къватӀихун бугин абун буго. Кинабго иш дуца рукъ бахун къватӀихун, дуца иш гьабе. ПатӀимат абун буго, рукъ бахун жанихун абун буго. Рокъо жаниса жо, гъолъ регулировать гьабила. ЧӀужугӀаданалъ лъала гъоба, цинги гьабулеб квинтӀехъад хурхараб букӀа, цоги рацӀцӀаракад гъолъ гьабила тӀалаб. А рукъ бахун къватӀихун жо. Цинги бихьиназ гьабизе ккола. А цо-цо букӀун муха, наоборот, сверун. Доб риди тӀаде ккуна, тӀорухь гъоркье ккун, тӀорухь тӀад букӀунаха, риди гъоркь букӀунарищха гъоб, наоборот ккун букӀун гъоб. Гьанже рукъалъула гьабизе росги лъугьун. Рукъ бакӀарун лъахъван, лъимал хьихьун, гъузул цинги памперсал чун, гъуза гӀереккун, ла илагьа иллаллагь, гъолги хьихьун, гъолги, ай ки, ай ва ичиялда хӀалтӀун, дуехун хӀалтӀун, цинги гьединах. Чанги ситуация буго, диналъул вацал. Гъо бетӀергьанчиги хӀалтӀаниги яги хӀалтӀун дагьаб гӀарацги щун, руччабаз цӀикӀкӀун гӀарацги щун, бихьиназе данде рахъарал руго гьединал гӀадамал. Нужеда лъачӀунаниги, гъол гьаниб мажгиталде камуларо гъодин рачӀун чи, бицуна гъоз, гьадинаб буго, дудинаб буго. Гьединаб буго цояс чӀужуялъ босараб машина букӀун буго, гъулъулги хаб букӀун, тукан букӀун, асулги авги хӀалтӀулев кӀварчин, гъулъе дагь цӀикӀкӀун гӀарацги бачӀун, асул хӀалтӀабиги ругин, ам ихтияр кьун буго гьав чӀужуялъе машина босиха. Лъимал садикас рачин жаваб гьадин босун тун буго. Гьанже цо кӀалъайги ккун ццин бахъан мас ам буго машина гьабаалте рокъоб. Гьагъа машина сабаблъун почти что ратӀалъун вуго гьел чи. Машина сабаблъун. БосичӀого гъолъе гъоб тун букӀарани, ратӀалъизе кида рукӀун гуро гъоб. Гъоб чӀухӀунха. Гъодиналги рукӀун гъо. А рукӀуна руччаби, гьаб жиндирго бугебщинаб жо дуда цебе лъугьун, ма гьале, гьале, дуца бокьараб гьабе. Дунги дур йиго, гьаб дир бугебщинаб магӀишатги дур буго, ма, дуе бокьараб жо гьабе хӀалтӀизаб исламалъ. Дой Хадижатица радияллагьу гӀангьа нилъер аварагасда саллаллагьу абураб гӀадин. Хадижат йикӀана кутаказ бечедай. Рищун бечедал чагӀазда гьоркьосан йикӀар чӀужу йиго Хадижат. Берцинеги, къимат бугеб тухум-кьибилалъулги, гӀарацги бугеб. Имаха чу тӀаде вачӀананиги, гъов ригьнадеха, росас ячӀин амниги, гьединги инеги инчӀого, жинтӀасанго 25 соналъ, 15 соналъги гьитӀинав, 15 жинтӀасанги гьитӀинав, ресги гӀемерав гьечӀев, эменги гьечӀев, цинги эбелги гьечӀев, кӀиялго хваралъун нилъер авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул. Гъусул рацӀцӀалъиги, гъусул бугеб гъодинаб имангиха, гъодинал рацӀцӀал гъодин бихьар меха, справедливость, гъо дарми хӀакъиз гъов витӀар меха. Жинцаго предлагатги гьабун, гъусухъе чиги витӀун дуца ячанани, дун ячӀининаги абун. Цинги гъов авараг гӀалайгьиссалату вассаламас дандбала жиндирго имгӀаласда, довги разилъун, долъе магьар жоги кьун, ячун авараг гӀалайгьиссалату вассаламас Хадижат. Гъо жиндирго йикӀарав дов лагъги Зайд. Гъовги подарить гьавула гъолъ аварагас гӀалайгьиссалату вассалам. Гьаб бугебщинаб магӀишат гъусее кьол. Гьединалги рукӀун гӀадамал. Щай гьабизе бегьулар гъодинал рес бугев чияс? Кидаго вукӀунаро гури, гъоб, нилъер шаригӀаталъ фикъалъ тӀахьазда хъван букӀуна, рос, мисалалъе, рес гьечӀев мискин вугунани, гъо чӀужу бечедай йигунани, росазе закагӀат кьезе бегьила гъолъин абун. Гъолда тӀадаб гьечӀелъул дов хьихьизе. Хьихьизе тӀадаб гьечӀев чиясе закагӀат щола. Жиндирго бахъараб закагӀат чӀужуялъул ихтияр буго росасе кьезе. Ва гъодинги дудингиха рес бугунани гъолъ, росасе кумек гьабизе ккола, рес бугев росас чӀужуялъе кумек гьабизе ккола, гьелединаб цоцазул обоюдно букӀине ккола гъоб. Берцинго тӀубариж букӀун гьаб магӀишат. Гьединлъидал Аллагьас нилъее иманги кьеги, нилъее адабги кьеги, иман-адаб бугел, цинги хъизан-лъималги нилъее Аллагьас гьареги, цинги хӀеренлъи бугеб, гӀаданлъи бугеб, гьабураб жо лъалел, цинги яхӀ-намус бугел гьединал руччабиги дандчӀвайги нужеда киназдаго. Цинги нуж гъолъухъ балагьарун чӀарал чи ругелъул гӀоло чӀун ругел гӀолохъабиха. Цинги чӀужаби рачарал чи ругонани, рачараз Аллагьас баракат лъеги, гьарурал лъималаз баракат лъеги. Цинги Аллагьас гьединаб баракатаб, гьуинаб, гьайбатаб, хӀалалаб, гьарзияб, гӀатӀидаб гӀумру-яшавалда динияб рахъги, дуниялаб рахъги кӀиябго, цинги Аллагь разилъул хӀалда хьвадизабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم أخرجنا.